Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Dove c***o vai? Grazie a tutti. Guarda l'asciura guardala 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 guarda guardala guardala guarda guarda non si preoccupi signora. È stata carina, dai, va bene così Amico, ti sei slacciato? Io sono arrivato Ah, ok Che raga, era lo stesso dell'altro giorno con il casco slacciato Ma salutato Che spettacolo Ciao Non passate, non passate Guarda sto specchiato Guarda sto specchiato un bambino in braccio un bambino in braccio 30 all'ora e non fa passare le vecchiette bravo complimenti complimenti vai in giro a 20 all'ora e non fai passare niente si figuri signora e non fai passare i periodi sulle strisce guardati fra in giro a 20 all'ora e non dai la precedenza ai pedoni sulle strisce ma non ti fai schifo brutta m**** mo ti seguo dai vaff*** ho deciso che mo ti seguo non fai passare neanche questo eh vai passa amico ma che trovi di m**** ecco perchè guarda la testa di c**** ma ne trovi di m**** ma st**** il c**** pazare legge il c** il c** il c** l'ultima il c** P*****a di m*****a, ti sto registrando! P*****a di m*****a! Guarda, fai finta di niente, fai finta di niente, st*****a! Cara, t'ho registrato prima che non hai dato la precedenza sulle strisce, tutto perché arrivi al telefono, complimenti, brava! Guarda, è tutto qua, ci rimane per sempre! Ragazzi della mia età sono morti per le str*****e come te, ok? P*****a di m*****a! E non mi devo incazzare, ma va a f*****a! P*****a, porca t*****a! Dio che rabbia! Dimmi se il mondo è di andare in giro, zio cane! Io non mi devo incazzare, ma va a f*****a! Guarda come guida la gente, eh? E devo stare zitto? Valadino della giustizia, ma va a f*****a! Poi intanto i miei amici li vado a trovare in ospirale, perché? Per colpa loro! Bast*****a! Dio che cari! Io non mi devo incazzare, ma va a f*****a! Io non mi Grazie per la visione!